Wi tid i d-ittwalin TQ5, mazal ad ken-tawi seg wudem ɣer wayeḍ di Tmazɣa. Tamazɣa-nneɣ tameqqraḥat, tikkelt-a daɣen nuɣal alamma d Tunes. Ala yiwen n wudem yessefraḥen, acku akka teẓram aṭas n Yimaziɣen, ama d Libya, neɣ di Lmerruk, neɣ di Tunes, Muriṭani, di Mali, di Niǧer, di yal tama n Tmazɣa, ttawin tamurt n Yiqbayliyen d amedya. D amedya n umennuɣ, d amedya n leḥmala n tmagit s umata. Tikkelt-a d yiwen Utunsi ad ken-yesswehmen, yettmeslayen taqbaylit akken iwata, waki d Mass Ṣebri Ben Salem, umi iniɣ azul fell-ak a Ṣebri. Azul a Mass Racid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik f lɛerḍa-inek. A wi yufan, Ṣebri, akken ur ttmektiɣ, wigad i d-yettwalin TQ5, d akken Ṣebri d win i yettidiren di Tunes tamaneɣt, la ville de Tunis, maca iẓuran-is si tama n baba-s, n yemma-s, si Sfax, ma d tama n baba-s, ahat netta ad t-id-yesfehmen ugar. A wi yufan, ad d-tiniḍ d anwa-t Ṣebri. Ba, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Racid. Nekkini d Atunsi, kkreɣ-d, akken i teqqareḍ, di Tunes tamaneɣt. Xas akka iẓuran-iw seg Benzerti, seg Sfaqes. Bon, d Amaziɣ am Itunsiyen irkelli. Ruḥeɣ xedmeɣ di Dzayer seg taggara n les années 90, meḥsub, bdiɣ di 98. Et din din lliɣ xedmeɣ akked une multinationale, ceggɛen-iyi bac ad zedɣeɣ meḥsub di Dzayer. Donc lliɣ exactement di Tilimli. Ljiran-iw akkit d Leqbayel. Donc nemdukal mliḥ yid-sen, parce que llan ḥemmlen sport, llan ḥemmlen amezruy, akka. Donc nuɣal imdukal din din meḥsub dinna. Donc akked-iw, xas akka nekkini lliɣ hedreɣ ciṭiṭaḥ tamaziɣt-nneɣ, mi teẓriḍ di Tunes mačči am di Dzayer, c'est-à-dire nekkni teɛreq ciṭaḥ tmaziɣt, mazal yezmer lḥal 5% imezdaɣen n Tunes akkit i ihedren s tmaziɣt, zi lǧiha n Lmeṭmaṭa, zi lǧiha n Taṭawin. Donc xas akken nesɛa ciṭiṭaḥ akken n tamusni di tutlayt n lejdud-nneɣ, mačči ur tejhed ara akka am di Dzayer neɣ di Lmerruk. Donc xas akka imdukal-agi llan hedren akked-i s tazzayrit meḥsub, s ddarija, mais gar-asen llan ttaḍsan xilla s taqbaylit. Et nekkini, bon, sɛiɣ une passion f tamsalt-agi n tutlayt, axaṭer xedmeɣ di le commerce international, donc hedreɣ s tafransist, s tanglizit, s taspanyulit, hedreɣ meḥsub tmenya n tutlayin. Donc ufiɣ-d iman-iw deg la situation akka anda imdukal-iw d icqiqen meḥsub, ḥemmleɣ-ten mliḥ, mais ur fhimeɣ ara mi d-xedmen les plaisanteries gar-asen. Donc nniɣ-as, tagi tutlayt n lejdud-nneɣ meḥsub. Donc amek ad hedreɣ tanglizit, ad hedreɣ tafransist, tutlayt-iw ur hedreɣ ara akken ilaqen. Donc bdiɣ akka xedmeɣ di lweḥd-iw anadi meḥsub, ukud isem-is, idlisen-agi, Assimil, et cetera. Teẓriḍ, initiation i taqbaylit et tout ça. Imir deg lxedma-inu lliɣ xedmeɣ deg leswaq, leswaq-agi teẓriḍ, akken nniɣ-ak, isem-is, Lerbaɛ n At Wasif, Lexmis deg Iflisen, Tlata di Tizi Raced, et cetera. Et donc dinna ulamek ur thedreḍ ara s tmaziɣt, c'est-à-dire lɣaci akk hedren s taqbaylit. Donc nniɣ-as wellah ad xedmeɣ lmejhud. Et donc ukud yiwen seg yimdukal-iw, Lmehdi, bdiɣ akka ad qeṣṣreɣ. Imir ufiɣ-d ccix meḥsub, bac ad lemdeɣ akken ilaqen online, isem-is Masis, s lǧiha n At Jennad, sellmeɣ fell-as à l'occasion. Et donc xedmeɣ les cours akken ilaqen. Et akken uɣaleɣ-d serrḥeɣ deg taqbaylit. Bac ad k-d-iniɣ tidet, ça m'a permis bac ad kecmeɣ daɣen f isem-is, deg wannar n tasekla di taqbaylit, axaṭer tasekla ur tejhed ara ar ɣur-neɣ, Imaziɣen akkit. Anwi i yesɛan tasekla i ijehden? D kunwi, ulac ccek fell-as. Nukni nesɛa, c'est-à-dire, les mouvements culturels, associatifs, et cetera. Lameɛna, bon, tasekla yellan, les 26 contes berbères du siècle passé, yexdem yiwen, l'allemand Hans Thomas, cukkeɣ, nesɛa imeɣnas Dda Jellul Ɣaqi, nesɛa des historiens, Dda Fetḥi, et cetera. Nesɛa inaẓuren am Maro César, tout ça. Lameɛna deg tasekla ulac akka lḥaǧa itejhed. Donc, ruḥeɣ ɣer directement tasekla-nwen, et dinna découvriɣ Muḥend U Yeḥya. Dinna, ça a été, teẓriḍ, la découverte i ijehden, c'est Muḥya, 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 غادي Muḥya. Muḥya, Muḥya. Ah, d'accord. Muḥya, Muḥya, swaswa. Donc, et dinna dayen kecmeɣ-d mliḥ, mliḥ deg tutlayt-nwen. Et ɣef annect-agi ḥemmleɣ-t-id mliḥ, et ɣef annect-agi hedreɣ s teqbaylit akka. Twalam ay Iqbayliyen, twalam Iqbayliyen, acu amennuɣ yakk i d-fkan tusitwin yezrin, akka am Muḥya, akka i t-id-yudder, d wiyaḍ, ar tura mazal Leqbayel d timeɣnest, yefka-d, akken iqqar s tefransist, les fruits-ines, neẓẓa aṭas ur nemgir tura, twaliḍ akka kima d ayen yessefraḥen, ma twaliḍ gma-tneɣ Ṣebri di Tunes, u aṭas i d-newwin wiyaḍ, yeɛni, ama si Tunes, ama si Libya, ama si Lmerruk, yettawin akka i t-id-nniɣ tikkelt tamezwarut, tamurt n Yiqbayliyen d amedya, d amedya, akka i t-id-yenna Ṣebri, nekkni, ahat, deg wayen icudden s afares neɣ la production, ama littéraire, tasekla, ama d ssinima, ama d ayen nniḍen, nelḥa aṭas, a wi yufan sya ɣer zdat, wiyaḍ, akka Imaziɣen nniḍen, ad ḍefren d acu akka ad d-yilin sya ɣer zdat, akka i d-yessam gma-tneɣ, yiwen ucawi, ma tewwim-t-id dakken Imaziɣen ilaq ad tebɛen amedya n Yiqbayliyen, ad ten-tafeḍ di yal aḥric n tudert. Caki, bɣiɣ ccek, grâce à TQ5, TQ5 daɣen, tefka-d aṭas, akka, nettak aṭas, aṭas imeslayen n Imaziɣen nniḍen i wakken ahat ad nebnu azekka Tamazɣa, Tamazɣa tameqqrant-nneɣ, akken ad beddlen fell-aneɣ wussan, sya ɣer zdat. Neɣ akka, Ṣebri, tettwaliḍ TQ5? Tettwaliḍ TQ5? Tebɛeɣ mliḥ les programmes-nwen, tebɛeɣ mliḥ les services i txedmeḍ akked inaẓuren seg Dzayer, seg tamurt n Lmerruk, seg Tunes, walaɣ amdukkel-iw Merwan, Maro César, walaɣ Dda Fetḥi, walaɣ isem-is, Nuri daɣenni, Nuri Nemri daɣenni. Walaɣ, tebɛeɣ mliḥ les programmes-nwen, axaṭer yellan, tesɛam meḥsub une diversité de programmes. Mačči deg wudem-ik, Mass Racid, mais tesɛam une diversité de, akka, deg wahil-nwen i ijehden, lḥaǧa d ayen iṣebḥen. Tanemmirt, tanemmirt. Acu twalaḍ, keččini tenniḍ belli taqbaylit tlemdeḍ-tt, ama s wudem akka online, s l'internet, u daɣen tesɛiḍ ahat deg uẓeṭṭa n tmetti imdukal i k-yeǧǧan tlemdeḍ yis-sen taqbaylit, donc tenniḍ-d mmi-s n At Jennad i k-yesḥefḍen aṭas taqbaylit. Est-ce que c'est en ligne neɣ telliḍ tettruḥuḍ, mi tettruḥuḍ ar tmurt, tu es en contact avec la population, neɣ amek, quels sont les outils que tu as utilisés, allalen, i wakken ad nwali akka amek i tettmeslay taqbaylit am nekkni, il y a aucune différence, ulac amgarad. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Est-ce que tella la volonté, certainement, mais quels sont les moyens, yeɛni, imeqqranen i tessexdameḍ? Immersion totale. Donc, lliɣ sɛiɣ la chance, meḥsub, deg ussan iɛeddan bac ad afeɣ un groupe i ijehden, irgazen, tilawin lɛali, di Dzayer, llan hedren akked-i s ddarija, s tafransist, mais llan hedren bwagar-asen s taqbaylit. Donc, déjà, amezzuɣ-ik ad yeṭṭef ciṭuḥ tanumi bac ad tesleḍ taqbaylit. Tagi tamezwarut. Imir, ma tesɛiḍ la volonté ad tesleḍ les informations s tmaziɣt. Donc, tebɛeɣ ahil-nwen, tebɛeɣ la chaîne 2, tebɛeɣ Berbère TV, tebɛeɣ même TV Tamaziɣt sɣur Imerrukiyen, tebɛeɣ Ibraren TV, bon, tura fukken les programmes-ines deg Libya, xaṭer hedren am nukni, tanfusit, meḥsub c'est du tamaziɣt-nsen taznatit, mačči taqbaylit tesɛa cette particularité taznatit, deg lweqt yiwen, c'est aussi taṣenhajit. Alors que isem-is Ilibiyen taznatit, taznatit, hedren am nukni, qqaren mata, deg umkan acu, et cetera. Donc, yeshel fell-i bac ad tebɛeɣ mliḥ les programmes. Jerrbeɣ di tazwara bac ad tebɛeɣ les films s taqbaylit. Lameɛna teẓriḍ a Mass Racid, llan cwiṭ kan, c'est dommage, les doublages llan cwiṭ iṭaḥ. Cukkeɣ ussan iɛeddan tinvitiḍ yiwen le prêtre, meḥsub seg l'église française. Yehḍer f le film-nni n Sidna Ɛisa, zman Sidna Ɛisa. Zman Sidna Ɛisa. Di tazwara, voilà, di tazwara, acki kecmeɣ deg YouTube. Lliɣ ttnadiɣ f un film simplement doublé en kabyle. Ad tafeḍ donc des films akka f ayen yeɛnan l'anbiya deg lweqt-nni. D ayen i yellan. Ma ulac, yellan des productions, bien sûr, Berbère Télévision, et cetera, mais les films akka d'anthologie, ixeṣṣ ciṭaḥ le doublage s taqbaylit neɣ s tamaziɣt s umata. Ulac, c'est difficile bac ad tafeḍ, ur ẓriɣ ara nekkini, les classiques du cinéma américain, neɣ italien, neɣ français, neɣ même le cinéma-nneɣ. Tebɣiḍ ad twaliḍ L'Opium et le bâton, ẓriɣ belli tura yella s tmaziɣt, mais ur ttafeḍ ara deg YouTube. Yuɛer lḥal bac ad tafeḍ. Le Vent de l'Aurès, ulac s tmaziɣt. Yella s ddarija. Yelha, lameɛna s tmaziɣt, cukkeɣ ça aurait une azal i ijehden. S tidet, a Ṣebri, waki d ilem, d ilem, d annar ilem, il est vide le terrain-agi n tsuqilt neɣ n isura i yellan deg umaḍal, ɣer teqbaylit neɣ tamaziɣt s umata. Acku annect-agi d ulaqrar ad d-iruḥ yiwen wass, asmi ad nesɛu tuddsiwin imaziɣen, d iɣerfan imaziɣen, ama d iqbayliyen, icawiyen, imẓabiyen, infusiyen, asmi ad sɛun iwunak-nsen, neɣ tuddsiwin, neɣ les États, neɣ les institutions politiques-nsen, d acu-agi ad d-yawin annect-agi, acku ad nesɛu imiren taneɣlaft n taywalt, neɣ les ministères de communication, neɣ n yidles, ay yefken tadrimt, xaṭer kulci d tadrimt, ma llan iṣurdiyen kulci ad yili, idrimen, anwa i ten-id-yettawin, d imerkantiyen, ma sɛan iṣurdiyen ttaken i teqbaylit, neɣ i tmaziɣt, maca nesḥassef mačči d ayen yellan, xaṭer imerkantiyen-nneɣ, s Imaziɣen s umata, akka i t-id-qqareɣ yal ass, smenyafen ad fken idrimen i lebnu n leǧwameɛ, neɣ les bars, neɣ les hôtels, neɣ wayen nniḍen, wala ad fken i teqbaylit neɣ i tmaziɣt s umata. Ihi, puisque annect-agi ur d-yettili ara, d ulaqrar, nekni s iɣerfan imaziɣen, Leqbayel d wiyaḍ, ad bnun les institutions-nsen, les États-nsen, peu importe la forme, l'autonomie, neɣ l'indépendance, neɣ le fédéralisme, ilaq ad nessiweḍ ad d-yas wass, nekni ad nesɛu des gouvernements, ad nesɛu des institutions, des parlements, yecban le Québec di Lkanada, yecban le Catalogne di l'Espagne, yecban l'Écosse di l'Angleterre, ar taggara, ay yeǧǧen ad nesɛu tineɣlaft, des ministères, dont le ministère de la Culture, ay yefken aṣurdi, ay yefken ad ɛawnen les producteurs de films, et cetera, ay xedmen annect-agi. Wala daɣen ad ssuqlen, daɣen ad aɣen des contrats de traduction de films ɣer teqbaylit neɣ tamaziɣt s umata, neɣ akka a Ṣebri? Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkebek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Tella, Mass Racid, wali, nekkini zedɣeɣ lweqt iḍul deg Barcelone, gar les Catalans. Sɛan les chaînes catalanes-nsen, TV3, TV33, anda xedmen le doublage n les films classiques i yellan s umata. Et seḥbibren xlaf yidles-nsen, f iẓuran-nsen. Yezmer lḥal ar ɣur-neɣ, en tout cas, ad hedreɣ f ayen yeɛnan Tunes, puisque tamsalt i yessneɣ mliḥ. Tamaziɣt-nneɣ nettu-t-id. C'est-à-dire, nettu ur nesseḥbiber ara f tamsalt-agi. C'est-à-dire, ulac, ur kecmeɣ ara deg tamsalt n tutlayt, parce que tutlayt d lemri-nneɣ. Lameɛna, même bac ad nesseḥbiber f iẓuran-nneɣ. Yellan, par exemple, l'exemple des Irlandais. Les Irlandais hedren 80% de gar-asen hedren s tanglizit. Yellan 20% à peine i ihedren s celtique, s le gaélique. Lameɛna, lukan ad thedreḍ akked un Irlandais ur yessen ara le gaélique, ad yini nekkini d aselti, nekkini, je suis, I'm a Celtic. Mačči d anglizi. Nukni bac neqqar, nukni Iberberiyen, Imaziɣen, déjà yejhed lḥal. Nessen di Tunes, par exemple, nessen mliḥ belli nukni akkit, xas akka nesɛa des mélanges, on est très fiers des mélanges-agi, c'est-à-dire nesɛa des influences seg Ṭṭalyan, seg Lǧazira Lɛarabiya, et cetera. Mais iẓuran-nneɣ dinna i yellan. Iẓuran-nneɣ Imaziɣen, d ayen i yellan. Tebɣiḍ neɣ ur tebɣiḍ ara, d wigi iẓuran-nneɣ. Ur nesseḥbiber ara fell-asen. Yella ciṭuḥ lfolklor, truḥeḍ ɣer Tuzer, truḥeḍ ɣer, yezmer lḥal, Jerba, ad tafeḍ musée berbère akka. Lameɛna bac ad tafeḍ une école de langue, yejhed lḥal. Yellan imeɣnasen i yettaken xellan jehd, yellan di Jerba, cukkeɣ twaliḍ isem-is Dda Fetḥi, yellan di Meṭmaṭa, Dda Jellul, yellan xella. Lameɛna ulac lemɛawna seg les autorités-nneɣ. Ulac, akken i teqqareḍ, idrimen d aẓar n ṭṭrad, finalement. D ayen i yellan. Donc, ma ulac idrimen, ulac akka, c'est un effort non canalisé, meḥsub. Donc, ulac les institutions. Bac ad tafeḍ, par exemple, ar ɣur-neɣ di Tunes, un cours, yella Dda Muḥemmed Xelfallah qui donne des cours di Tunes, yeɛṭih ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen. Ansuf yes-wen, nečči Muḥemmed Xelfallah, aselmad n tutlayt tamaziɣt n Tunes, d kra n activiste n tmaziɣt n Tunes. Nečči usiɣ-d ass-a bac ad carkeɣ deg temlilit tamaɣrabit ɣef tɣerma tamaziɣt. Nmeqqar-aɣ d aytma-nneɣ zi Dzayer, zi Libya, zi Jerba. Tamlilit tezɛem qed bac ad ncarek les idées, ad nutla inejras-nneɣ bac ad nawi lfayt n tamtilt tamaziɣt bac ad nessenker lwaɛi s tmaziɣt, s tmagit tamaziɣt, neccin d Imaziɣen, ad neqqim d Imaziɣen, taddart Imaziɣen, nerẓa ula neknu. Illa Dda Jellul qui donne des cours di Meṭmaṭa, mais d ayen i yellan. Tebɣiḍ ad txedmeḍ, par exemple, di Benzert, ulac acu yellan. Ma, Nekkini mada biya ad ɛawneɣ. Bon, aql-i di lɣerba, di Barcelone i zedɣeɣ. Xas akka ad ruḥeɣ meḥsub yal ayyur ar tmurt-iw. Anda i tzedɣeḍ? Di Barcelone, deg l'Espagne. Anda zedɣeɣ. Mais lxedma-inu teǧǧeḍ-iyi ad ruḥeɣ meḥsub yal aggur ar Tunes, ar Dzayer, ar tamurt n Lmerruk, ar même Lǧazira Lɛarabiya, tout ça. Ad voyagiɣ xella, xaṭer xedmeɣ di le commerce international. Donc, mada biya ad ɛawneɣ akter. Lameɛna ma ulac meḥsub lebɣi deg tasertit, la volonté politique, yewɛer lḥal bac ad txedmeḍ les institutions akken i teqqareḍ, Dda Racid. Donc, bon, nella nukni, yal yiwen ad yexdem lmejhud seg tama-s. Mais c'est vrai, mazal ixuṣṣ le trait d'union-agi, yezmer lḥal, lukan tella la volonté politique ar ɣur-neɣ, tagi ad iɛawen mliḥ, mliḥ. Akka i d-tenniḍ, Mass Ṣebri, ṣṣeḥ, ur t-id-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen, d ulaxer ad nessiweḍ ad nesɛu les institutions-nneɣ i wakken ad nuɣal ad nesɛu kaki tadrimt ay yeǧǧen, neɣ d awal-nni ad yefken tadrimt i wakken ad nuɣal ad iqwu ufaras, Iqbayliyen, nitni ahat gar iɣerfan imaziɣen i iqerben aṭas i wakken ad sɛun les institutions, un statut politique, ad ten-iǧǧen ad naweḍ s annect-agi, ad nuɣal xersum ad naweḍ am les Kurdes, les Kurdes di l'Irak, imi sɛan awanek, sɛan un État, sɛan un gouvernement autonome, sɛan tineɣlebt, ils produisent beaucoup de films en kurde, donc sont supportés par l'État. F annect-agi, wakken ad yili d amedya, Imaziɣen ad sɛun iwunak-nsen, ad ten-iǧǧen ad lḥun ɣer zdat. Keččini ad d-uɣaleɣ ma d ɣur-k s usteqsi aneggaru, a Ṣebri, tenniḍ-d belli txeddmeḍ di tkebbanit n multinationale, tettruḥuḍ si tmurt ar tayeḍ, tenniḍ tekkiḍ-d di tmurt 10 iseggasen, teẓriḍ tamurt n Yiqbayliyen, tuɣeḍ tura kan Tizi Raced, Larebɛa n At Iraten, At Wasif, a wi yufan ad d-tiniḍ anta, seg akk i truḥeḍ di tmurt n Leqbayel. Teẓriḍ-tt-id akk akka s umata, neɣ yella wan, ha? Lliɣ ttruḥuɣ meḥsub ar timnaḍin irkelli, axaṭer teẓriḍ leswaq yellan partout di tmurt n Leqbayel. Lameɛna imdukal-iw, sɛiɣ xella imdukal n tasa, yellan tlata, yiwen seg Ǧemɛa n Sariǧ, Lmehdi, ttselmeɣ fell-as, yella Ḥafiḍ seg At Yenni, yella Massinissa seg At Jennad, yella Karim daɣen seg At Jennad. Donc, timnaḍin-agi tlata i yessneɣ mliḥ, mliḥ, anda ruḥeɣ, yellan imdukal seg Yiflisen daɣen, xaṭer Ḥafiḍ yesɛa tama akka, isem-is seg At Yenni, tama nniḍen seg Yiflisen. Ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ lǧiha-nni n Yiflisen. Twalaḍ di tutlayt taqbaylit, teɛǧeb-ak la langue kabyle? Teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, axaṭer ttmektiɣ f les souvenirs, tallit-agi i ɛeddiɣ deg Lezzayer. Et en plus, tesɛam kunwi un type d'humour i ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ. Teẓriḍ, di leqhawi, dinna, di tmurt n Leqbayel, neɣ deg les bars, et cetera. Tesɛiḍ, qqaren-as cukkeɣ l'humour de l'autodérision. C'est-à-dire, ttaḍsan f iman-nsen. Sɛan une facilité akka, teẓriḍ, i ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ le sens de l'humour n Lezzayer en général, et d Leqbayel, axaṭer meḥsub ɛeddiɣ xilla d lweqt yid-sen, i sɛan cette espèce de autodérision et en même temps, qqaren-as pince sans rire, teẓriḍ, ad iḍeqqer akka lbumba mebla ma Nettekkes, d ṣṣeḥ, nesɛa taki, Mass Ṣebri. Aseqsi kan aneggaru d amecṭuḥ, d acu-ten udmawanen qui t'ont marqué, ama di teqbaylit, ama di tmaziɣt s umata, ama d inaẓuren n ccna, ama d imusnawen, ama d imyura, des écrivains, kabyles neɣ autres, qui t'ont marqué? Di tazwara, bdiɣ ukud taqbaylit, ukud tmaziɣt, ukud Idir, fell-as yeɛfu yerḥem. Axaṭer teẓriḍ c'est universel, idir, tzemreḍ ad imeḥsis yiwen seg, ur ẓriɣ ara nekkini, seg Singapour ad iqqar la musique et la mélodie tejhed, telha, et cetera. Donc, akken, ṣebri, akken neqqar s tefransist, idir se conjugue au pluriel. Exactement, il se conjugue au pluriel. S tidet, wallah, tidet, yesɛa cette facilité, c'est-à-dire, xas akka ur tfehmeḍ ara taqbaylit, ur tfehmeḍ ara acu d-yeqqar, lameɛna la mélodie est très puissante. Imir, bien sûr, imir ma sliɣ-d Yidir, kecmeɣ-d deg les détails, dinna découvriɣ, fell-as yeɛfu ad yerḥem, daɣenni, Dda Meɛṭub Lwennas. Winna d azamul mačči Imaziɣen neɣ Ifriqiyen n Ugafa. D azamul i yirgazen akkit deg ddunit. Axaṭer bac tesɛiḍ lkuraj-nni di lweqt-nni, bon, nessen, mačči Izzayriyen, Ifriqiyen n Ugafa irkulli acu yeḍran di Lezzayer deg les années 90, la décennie noire, bac ad tesɛiḍ lkuraj-nni di lweqt-nni, seg tura alamma l'éternité, chapeau i Dda Meɛṭub Lwennas. Imir yellan xilla inaẓuren di ccna. Imir découvriɣ deg wannar n théâtre Muḥya. Découvriɣ-t-id, yezmer lḥal, ussan tazwara n lcovid. Lliɣ, par curiosité, ruḥeɣ ttnadiɣ f yidlisen s taqbaylit. Ufiɣ-d, bien sûr, timucuha, teẓriḍ, idlisen akka classique. Imir ufiɣ-d kra n tiktabin n Muḥya, imir les enregistrements i yeǧǧa. Et teẓriḍ, ad tfehmeḍ ayɣer, ackit tesleḍ lḥaǧa deg tutlayt-ik, ad tfehmeḍ mliḥ, mliḥ azal-is. Par exemple, ad k-d-fkeɣ awal aneggaru, ad k-d-fkeɣ amedya ɣef annect-agi. Le théâtre nekkini, lliɣ d ameẓyan, adolescent, lliɣ l'école franco-arabe, ça me disait rien, Mass Rachid, c'est-à-dire Molière, Médecin malgré lui, ẓriɣ ara nekkini, Bertolt Brecht, ça me disait rien du tout. Sliɣ-d Muḥend U Yeḥya, l'adaptation i En attendant Godot, par exemple, hein, sin-nni. Bon, ad nruḥ ihi doucement, doucement kan. Sin-nni, ih. Yak tagi, ihi, mala d sin izimigriyen akkenni, akka bḥal-nneɣ. Cerken taxxamt deg sin yid-sen. Yiwen iruḥ maḍi ɣer l'université. Ah, iruḥ ɣer l'université. Wayeḍ d afellaḥ ɣef yiman-is, quoi, bḥal lmusenṭi. Taxxamt, acu n texxamt, acu n lḥala, d la cave, dderb-nni yettilin seddaw tmurt, ulac ṭṭaq, ulac Stalin dinna. Yiwen yeṭṭef idis, wayeḍ yeṭṭef idis nniḍen. Afellaḥ-nni i yeṭṭfen tama-agi ɣef yeffus, yesṭali ameṭreḥ-is dinna, iceṭṭiḍen-is iɛelleq-iten akk ɣer imesmaren ɣer lḥiḍ, wis-nni yeṭṭef tama-agi yellan ɣef ẓelmeḍ. Sɛan ciṭuḥ akken n ṭṭabla, dɣa uqmen-tt akka i tlemmast n texxamt, snat tkursiyin, yiwet sya, tayeḍ sya. Sufella ukersi-agi ayeffus tɛelleq lbista akked userwal. Neɣ Médecin malgré lui, Si Leḥlu, mmuteɣ d taḍsa. Axaṭer deg tutlayt-ik, les exemples, Dda isem-is, Dda Belqasem, Dda isem-is, ça te parle. Donc, ad tafeḍ leḥmala ijehden i annar n théâtre-agi, grâce à ce travail, leqdic i yexdem Muḥya, fell-as yeɛfu ad yerḥem. Donc, a wi yufan, lukan, même s ddarija-nneɣ nekkini, je suis profondément en faveur de tatunsit, c'est-à-dire ddarija-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ, wigi akkit, je clame notre appartenance. A wi yufan, nexdem akka les adaptations, les traductions des grands classiques du théâtre grec, ur ẓriɣ ara nekkini, français, américain, anglais, Et bien sûr, des grands classiques s tmaziɣt, nesɛa Kateb Yasin, nesɛa s tmaziɣt. Parce que acki tesliḍ s tmaziɣt d lḥaǧa nniḍen. C'est pas la même chose que d'écouter du vieux français du 16e, 17e, que d'écouter s tutlayt-ik, ou de l'adaptation i ixedmen Muḥ. Et donc, wigi tlata izmulen i ijehden, Yidir, Meɛṭub Lwennas et Muḥend Uyeḥya, bac ad répondiɣ i Tanemmirt-ik a Ṣebri, atan ihi yerra-d ɣef tiririt-nneɣ, win udmawanen i d-iǧǧan later di Ṣebri, d Yidir, d Meɛṭub Lwennas, d Muḥya, akka i t-id-yenna Ṣebri, d ulaqrar nruḥ ɣer tẓuri, ɣer tfelsafit, ɣer tussna, wakken iɣerfan iqbayliyen ad d-ffɣen si ṭṭlam akka i yellan akka tura. D acu akka i ɣ-iǧǧan yiwen n ulemẓi akka di TQ5, twalam-t-id, Yidir Zahir, i d-ittawin akka timsirin ɣef ifelsaf imeqqranen n tmeddurt yecban Platon, Aristote, d Socrate, Machiavel, d wiyaḍ. Nuɣal tallit-nni n tafat neɣ tiftilin, ad d-yawi ameslay fell-as tisya ɣer zdat ulemẓi-nneɣ Zahir Idir. D Iqbayliyen ad ruḥen s annect-nni, ad ruḥen s tuget ɣer tẓuri, ɣer umezgun, ɣer ccna, ɣas ulamma ccna aql-aɣ nḥerc déjà nezwer, mi nruḥ ɣer tfelsafit, akken ad ɣ-issufɣen si ṭṭlam akka i nella. S-iniɣ i Ṣebri, tanemmirt-ik aṭas, aṭas, Ṣebri. Tanemmirt tameqqrant, Mass Racid, f lɛerḍa-inek u f leqdic i txedmem deg wannar n tmaziɣt s umata. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.